Halo, assalamualaikum. Iya, Pak. Iya, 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 iya. Ini perumahan Maju Tak Gentar? Nah, betul, betul, betul. Ini Cek Mila, Pak, nak nanyo rumah. Ado dak, Pak, rumah yang regonyo pucuk 1 M, Pak? Hah? Katik, Pak. Jadi 500, 300, 700. Oh, dak maju, Pak. Aku ni wong kayo, pucuk 1 M kalu pacak. Sudah, nak katik. Mak, developer ini. Hai. Nah, apa kabar? Cak Daus? Iya, tetangga sebelah. Iya, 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 iya. Dari tadi denger am em, am em, am em, am em, mana ini? Ini Cak Daus. Mana, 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 mana? Apa bisa bantu? Aku ni nak ke developer, ku telepon ni kalu dak katik rumah yang pucuk 1 M. Jadi nak nyari rumah? Iyo, Cek Daus. Duit aku ni kan cuma 1,2 M. 1,2. Anakku 10. Jadi nak nyari rumah sikok? Iyo. Seharga rumah, seharga 1,2 M. Iyo, kagek pacak lah dia bebagi apa mak mano. Oh, Cek Mila, salah Cek Mila. Ngapo? Jadi mak ini, pada prinsipnyo kito wong tuo ini, kalu punyo anak 10, enjuklah rumah sikok sewang. Iyo. Dengan duit 1,2 M, 10 rumah itu cukup. Wih, mano kan duit aku 1,2, mano cukup? Iyo, daripada beli ke sikok, dio kagek ribut. Cukup, Cek Mila. Mak mano cukup kau ni? Nah, aku baru beli limo ikok. Nah, aku baru. Kayo kau. Di koran. Aku beli koran langsung aku bayar tadi. Iyo, iyo, iyo. Di mano? Nah, dalam rangka ulang tahun Dinar Property. Nah. Bonus diskon besar-besaran. Wah. Nah. Ini, cok, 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 cok. Tipe 36, 49 juta. Dak kada. Tipe 45, 99 juta. Ai. Lokasi, Mata Merah. Mata Merah. Sukajadi. Oh. Pangkalan Balai, Indralaya. Cuma 4 hari. Lewat dari 4 hari, harga normal kembali. Oh, nah, cuma 4 hari bae, cuma 4 hari. Dalam rangka ulang tahun dio ni. Di mano, di mano, di mano? Kunjungi stand Dinar Property di PS Mall, Palembang Square. Wow. Aku mbek limo. Harus cepet ini aku ni. Harga 49. Jadi cukup 1,2 aku tadi deh? Iyo, nah, diskon besar-besaran. Ai, masuk akal itu. Nah. Sudah, Cek Daus, kau rewangi aku. Nah, duit aku bawa ini. Cukup apa duit? Ya, cek campur-campur lah di sini ado galo. Cuman yo. Juga. Ya, gampang lah itu, kau traktir makan es koya kau. Nah, pemirsa, nah, pengen tahu alamat lengkapnyo, kontak personnyo ini dio. Ini dio, nah. Begancang. Ayo. Jangan lama gina. 4 hari. Yuk. Cek, ayo, cek, terus, terus.